Magega y'egetaseni gi'ensoko komurikera ekerero ki'eamate ya nyagosira Christopher Momanyi, oyio gwakorwa omote igoro ensemo ya Isinta na gosiria gose na gosira ase konya babwate ebili enene ase engendu ya Ibara. Nigo omowakili Victor Swanya rituko riria riarabwatoka obokonyi bogochia goakana ebili yonsi. Nigo boigo arua obokonyi bogochia kobogoria omobere goika ase enka yaye y'ekenyoro gi'ekenyoro nyapara ibere, gose kasisi oyio otigete abana batano noyomo, naende orenge riiso ri'eamate eyio. Nigo bono eamate yaye yamoiraneirie mbuya mono omowakili Victor Swanya kando yabo. Inche ase amarieta nkorokwa Omweshimiwa Hezina Nyamoita Mokua, nakabeire omo MCA omochore ime ye ecounty ya Nyamira, bwa ekiama kia Wiper. Koreng'ana na estory yabegetwe ase embeo, ase okogania kwarenge, kwa omogaka orara okorokwa ng'a Gasisi Momanyi, oywo oberire ase emochari ya Ibara, efamiri yabwate okogania ng'a ekonywa omosigo oywo konyora obabereire omorito. Ase engencho eywo, ntwarigetie abarai tonya toranyare goikera, Mheshimiwa Wakili Victor Swanya Ogeto korwa ime ya Bogetutu, obeire ogokonya abana chintakana, obeire ogokonya ase okogania kore ase akorespond ase obwango, nkamorigia egekoera na inche na entakana eyemo akonyire, nkamotebia ng'a okogania nkore ase efamiri eye. Nabo akitie ase obwango ekemambia ekontoma, nachicha twagambire na efamiri narorire okogania kwarenge ororo, igo ng'a Swanya oitaberanire naende ngokora are ebill ere aria ase emochari ya Ibeno ya ya Ibara. Ngokora are ebiri ere aria Ibara, omobere ochiche rituko ria Aramisi. Victor Swanya ogochia koyo dress, ayogorere esanduki naende agore easi a make sure ng'a omobere oywo oikire iga iga, efamiri enyore omotimoko, eenie oyomwabo, igere bairane ase obogima bwabo bwa kawaida. Amaene oyominto Victor Swanya, nabaigwe obwango obwo obokong'u bwaito naende buna abwate omoyo oywo bwa ogokonya. Amaene nabatotoorire omosigo mpaka twakumia na Omonene nabo are moyo, ogokonya abanto baye. Naende nkomosaba ayare amaya aenderere gokonya, buna konya agokonya Bogitutu, buna aikire iga iga ase ekenyoro eke around iga iga, Omonene tiga amokonye, naende aenderere gokonya chintakana, na ababoraka, ekero nonye inche ngoteba are chintakana na eywo ababoraka na abaye. Ene natebire ng'a mosesenigwe mono, na goetera omwakiri, Swanya, Nere boigo rituko ria rero ominyokire boigo buna nyantieka mayioro, nere oikire enka eye. Ekeene okonyire omosigo orenge iga iga, bono twatigire korera, bono toroche ng'a ntoikaransa totere, totebi Nyasaye ng'a mbuya mono, toiranerie ng'a mbuya mono. Mosesenigwe. Egekogera buna ebi twaganetie. Goakana ebiri yonsi, ogorire egari. Bono twaremete twatebire naende tori kona korera bono twatigire goetwetinyiria amariga, twatebire tiga Nyasaye akonye omwana aswanya omogwakiri, egere anyare gokonya Nyamira yaito county, yonsi anyebwateranie, oborabu boria aokire iga aria bogitutu, bwoke na gocha iga iga seito Nyamira county, atoroseranie chipara ainyore chipara, anyore chintakana, anyore abatabwati emerero batabwati chinyomba chiabo, ababekere. Efamiri ninse ere, naende okogania noyo oyore efamiri eye, naende nabera nyagetari ase amatuko make nyora ndeni nchikarande bakabesete baga clear amang'ana abere atato, so bado nkorangeria tore abarai bakonye efamiri eye ninse ere.